Дьокуускай куорат олохтооҕо Оскар Иванов кууруссаны астыы туран көтөр кынатын аннынан эбии бууттар баалларын өйдүү көрөн специалистарга илдьэргэ санаммыт. Айылҕаҕа биирдэ эмит буолар сэдэх көстүү туһунан Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Этээри гынным бу соторутааҕыта. Ириэрэммин бу быһан киирэн барбытым арай бу кынат анныгар дөссө биир атах көстөн кэллэ. Бу уопсайынан алта конечностаах. Уҥуоҕа имбатта баар. Уҥуоҕа баар бу. Ровно була корочкатын тугун курдук. Кыната быһыйдьар, холоро бу икки кынат. Бу кынатын анныгар сылдьыбыт атах. Бу бу сылдьар бу быспатаҕым маны. Бу манта өйдөөбөккө бу кынатын кытта холбуу быһан кэсиппин. Бу олох сылдьар. Улахан буппут бу. Аа, улахан бут бу. Иһэ. Соһуйду. Соһуйан. Туох-туох буолбутуй диэн. Оскар Иванов өссө Саҥа дьыл иннинэ Нерингритааҕы куурусса фабрикатын оҥоһугун хас да паачканы хаһаанан биспитэ. Бүтэһик куурусса бэрт дьикти оҥоһуулааҕын көрөн, бастаан утаа Дьокуускай куорат ветеринарияҕа салалтатыгар илдьибитин, көтөрдөрүнэн тустаан дьарыктанар биологтарга көрдөрүн диэннэр криолитозон уонна биология кыһалҕаларын үөрэтэр институкка наука үлэһиттэригэр тиийэн көрдөрдүбүт. Маннык буолааччы, огоман Дэҥ кэриэтэ буолар, ол иһин буоллаҕына интэриэстээх, нууччалыы этэх уруоста буолла дии. Отон кууруссаны көрбөтөҕүм, огомоттон иһин биир ол оннук баар. Туох да куттала диэн суох. Мин санаабар оннук куттал суох. Айылҕа оҥоһуутунан биирдэ эмит маннык ураты уҥуохтаах, көстүүлээх кыыллар-көтөрдөр баар буолааччылар. Икки төбөлөөх, ньиирэй, биэс атахтаах кырыыса, онтон да атын холобурдары аҕалыахха сөп. Онтон көтөрү улаатыннара сатаан препарат биэрбит буолуохтарын сөп диэн этиигэ маннык куурусса биир эрэ буолбакка, партиянан баар буолуон сөп этэ. Ол да буоллар ис дьиҥин билиэн баҕарар буоллахха, көтөргө цитогеническэй анализ оҥоһуллара ирдэнэр. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.